Ni bula, ni bula. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu na sema mai ena yakavi vinaka nikua. Vei keitou qo i Amerika, sa oti qo na 8 ena 13 na miniti ena bogi ni siga Lotulevu, e. Keitou Lotulevu tiko ni vula o Maji, na ika26, e? Se 23, se 25, 26. Ia, 26 ni vula i kelikeli. Sa voleka sara tiko ni mai cava na vula oqo, da marautaka ni qo na noda vula na marama, na Women's History Month, e? Ka ni marau ni e vica na marama ra lako tiko mai qo, mera mai noda vulagi, mera mai veiwasei ena noqu ivatavata. Se vota tiko e vica tale na siga, marautaka sa sema mai qo o Una Vunidakua, sa qai tiko tale o Vuniwai Tema Rasoki Windust ena Siga Tabu. Siga Tabu mai Australia, koya na noda vuniwai na marama. Ena lako mai o koya me mai veiwasei me baleta na noda bula na marama, e? Na veika me baleta na menopause, na endometriosis, levu na ka e dau tauvi keda tu na marama, e, na noda kato ni gone, na kenisa ni sucu, na veika vaya, dau levu na gauna eda dau madua tu na talanoataka, e. Ia da marautaka ni tiko ira na marama vakataki Vuniwai Tema, ia oqo o Una Vunidakua, e tiko koya na tabana ni inisua e Amerika. Koya na qai mai talanoataka o koya nikua na nona tabana ni cakacaka na bibi ni kena tiko na inisua ena noda bula, vaka tale ga kina vei keda na noda bula vakaveiwatini. Ena mai wasea tiko o koya vei keda na nona italanoa, ka sa bolea o koya me na mai wasea ena neirau veitalanoa tiko nikua. E veivakauqeti sara tiko vakalevu o Una. E tukuna o koya kevaka ena vukea e dua na marama se dua na vuvale ena yakavi nikua, e sa dua dina na veika totoka, veika taucoko ena noda veiwasei tiko ena noda ivatavata qo. Au sa na vakatagitaka mada yani qo e dua na sere, me vaka ni keirau marama tiko yani qo e Amerika, keirau sa marama tiko ni Amerika. Ena laga mada na nodratou sere na Turaga Tovata, na Tovata Vibes, na sere me baleti Amerika. Kila dau vuqa vei kemuni ni dau rogoca vakalevu na sere qo, dau vakatagitaka tiko, eda na rogoca mada na sere qo, veivakabula sara tiko vei ira kece na wekada e Amerika, era vanua cava ga ni vakarorogo tiko mai kina, sa gole tiko ena vakabula vei kemuni kece sara. Vei kemuni na veiwekani na Tovata, ena tolu na yasana, o Cakaudrove, Bua, Macuata, sa gole tiko yani na vakabula vei kemuni kece sara, sega ni guilecava kina o kemuni na wekada ena yasana vakaturaga o Lau. Ni bula, ni bula vinaka. Noqu tu e Amerika, na bula e rui kamikamica. Mosimosi vei au niu vakaraica. Totoka tu na kena sota, veimaliwai au mai raica. Sa idivi ni vanua qo ko Amerika. Iselei, iselei Amerika, ko rui kamikamica. Veisaqe draki au mai sotava ena veisiga. E rui totoka tu na ituvaki, vanua qo e rogo ka kilai. Ra bibi kina na tabatamata era muri mai. Sa isanumaki tu ni bula ni da sota e veigauna. Sa idivi na talei kei California. Iselei, iselei Amerika, ko rui kamikamica. Veisaqe draki caki au mai sotava ena veisiga. Veisavi caki au mai sotava ena veisiga. Veisavi caki au mai sotava ena veisiga. Isa, totoka vakaoti na irairai kei California. Au marautaka ni keirau sema tiko yani na marama veiwekani ena vanua totoka oqo o Amerika. Ena siga vinaka nikua, vakavinavinaka tiko vei iratou na Tovata Vibes ena totoka ni nodratou lagasere ena yakavi vinaka nikua. Ia na gauna oqo meda sa na vakabula sara vei na noda marama vulagi, vulagi dokai. Sa lesu tiko o koya na noqu ivatavata ena vica na yabaki sa oti, sa sureti koya oti mai. Ia au marautaka ni solia na nona gauna ena siga vinaka nikua me gole mai me mai talanoa vei keda. Bula vinaka Una. Bula vinaka, bula vinaka Kai, bula vinaka Doctor T, kilai levu tiko na Doctor T. Vakavinavinaka vakalevu ena veisureti ena vula oqo. Au kila ni se gole mai na veisureti ena tekitekivu ni vula oqo. Se veilecayaki tu kina vakalevu na noqu bula. Au sa qai via mai yautaka mai vakalailai na bula oqo, ka sa qai nanuma ni sa qai gauna vinaka oqo me daru qai veitalanoa kina. Koya, au via vakavinavinakataka na veisureti. Au via tale ga na gauna oqo meu vakavinavinakataka kina na Tamada Vakalomalagi, soli tiko na icegu ni bula vei kedaru ruarua, vaka tale ga kina vei ira kece sara na sema tiko mai na yakavi nikua. Vei ira tale ga na qai lai rogoca tiko na veitalanoa oqo, na ka e talei tu kina na vatavata oqo, na volamata oqo, ni kevaka era na calata na nodaru veitalanoa nikua, rawa ni ra qai lai rogoca na gauna cava ga rawa ni ra qai lai rogoca kina. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara Una. Dina sara, na levu era na qai rogoca tale ga vakamalua na nodaru veitalanoa, niu kila ni qo se qai oti tiko beka na tolu. Voleka tiko na veimama ni tolu mai Viti ena siga Vakaraubuka, ratou tale ga na wekadatou mai Europe, vaka beka vei ratou sa qai yadra tiko beka na mataka lailai. Ia, ka ni marau ni tiko dua na ivatavata vaqo, da mai sota kina, da veitalanoa, da veibulici cake. Oya dua na ka au dau taleitaka Una, ena nodaru dui vatavata daru veiqaravi kina, baleta ni daru sema tiko vei ira na wekada, era gole mai, eda mai veiwasei, eda mai vuli, e levu na ka eda vulica vata kina, e. Ia, Una, kerea mada ga ni o vakamacalataki kemu mada vei kedra na vakarorogo tiko mai, kila so sa ra dau rogoca tu na nomu ila ena nomu vakaitavi mai Viti ena retio, vaka tale ga kina na Radio Bula Duavata, ena porokaramu e California, na vanua ga o cavutu mai kina, nomu koro ni vasu, kei na vanua o ni a susu mai kina. Vinaka vakalevu. Ia, vei kemuni na se bera tiko ni kilai au, Unaisi Vunidakua ena yacaqu, au gone ni Bulia, Ono, Kadavu. Kila Doctor T, dua na, keitou qai tubu cake mai, keitou sa dau kaya tu ga ni keitou vasu i Raviravi, Matuku, mai Lau. Ia, vica na yabaki sa oti, keitou i valenilotu na LDS, e. Dua na ka keimami dau cuqena vakalevu na family history, na genealogy, e. Sa qai mai raica tiko ni o tamai nana, o koya mai Dravuni. O koya mai Dravuni, ia. Baleta ga ni o bubu oti a sa qai lai vakawati i Raviravi, au kila e lai tuberi tale ga kina o na, e. Koya, keitou qai tubu cake mai keitou, keitou sa dau kaya tu ga ni keitou vasu i Raviravi, mai Matuku. Ia, au sa qai mai kila tiko ni noqu tutu mai tamai na, na qase o Maciu Waqanisau. Tutu Maciu Waqanisau mai Dravuni. Ia, se bera tiko niu se kila sara yani na tabana ya, na matavuvale, ni noqu matavuvale ya, e. Au vakanuinui tu ni na dua na siga na qai rawa ni lai veisemati kea. Ia, ia mada ga, so growing up, keitou dau kaya tu ga keitou vasu i Raviravi. Tubu cake mai, o yau vuli mai na primary school, mai Natusara. Ia sa qai kalasi dua ga sa kila na cagilaba o Meli, e, na, ia dua na cagilaba kaukauwa. Cagilaba o Meli, oti ya keitou sa mani kau mai kina i Suva na gone. Ia rau na qase rau a sa tu ga i Suva, kila ga na mai tu na cakacaka. Keitou a vuli tu ga mai Natusara. E vakasamataka tiko na koronivuli ya, kila, sa kalasi dua ga, keimami sa lai curu tu i bure. So, a curu i bure ya, mani laba na cagi, na cagi laba o Meli. Ia keitou sa lako mai Suva, keitou sa qai mai tu i, levu na neitou veitokiyaki na gauna se ka lailai kina. Ia oti ya sa qai mai primary school, secondary school, keitou sa qai mai tiko i Wailea, e. Vei kemuni na kila tiko ya na Wailea Street, dua na settlement e tiko i Vatuwaqa ya, Wailea na Tataka Sere Waqa, ya na vanua au tubu cake mai kina. Ia. Se sa dina, e, vakabula tiko vei ira na vakarorogo tiko beka qo mai Wailea, vei kemuni na susu mai Vatuwaqa, vaka tale ga kina vei iratou mai Natusara. Au kila ni levu vei ira na vuli oti mai na koronivuli mai Dravuni, mai Kadavu, mai Ono, na levu era na sema tiko mai ena veitalanoa nikua. Vinaka vakalevu, au marautaka ni na nomu wasea mai na isema ni nomu matavuvale. Au kila na dua tale na gauna daru na qai veitalanoa, sa na matata na isema i Matuku. Se vacava? Io, kila na ka e lasa kina. E vaka e matata cake vei au na isema i Matuku. Baleta niu se bera sara niu kila na isema na, au kila ga ni na tamana o Tutu Maciu Waqanisau. Ko sara ga au se yaco tiko ga i kea, kena vo se bera sara niu se vakila yani, e. Dina ga ni tu ga o Dravuni o Bulia e dua ga, e, vaka me, ni se bera sara niu kila sara na isema ya, so au sa vakanuinui tu dua tale na gauna daru qai veitalanoa kina sa na matata mai ya, e. Dina sara, e, so tale beka ga na veiwekani era na vakarorogo tiko mai, e. Vei na vuvale na Waqanisau, kevaka e so era kila na isema ni veiwekani vei Una, rawa ni qai veitaratara ga mai vua. Totoka sara ga na isema ni veiwekani nikua. Vinaka, vinaka, Una. Me vaka ni vula tiko oqo na noda vula na marama, e, na Women's History Month. Ni ko dau rogoca na yaca ya na Women's History Month, na cava mada e kena ibalebale vei iko? Vinaka. Kila ni dau rogoca ga na Women's History Month, e lako ga mai noqu vakasama na vanua e sa da mai yacova o keda na marama, e. Kila ni da kila tu na, da se qai tubu cake mai, da sa kila tu keda, keda na marama vaka me da, kila me da dau muri tu ga, da vakamumuri tu ga, e. Levu na gauna e vaka me da butuki sobu tu beka, se da biuta ga vakatikitiki vaqo, e. Ia, e kila, da rawa ni da vakavinavinaka vakalevu vei ira na tubuda, ira na tinada ra sa liu yani, e vaka me ra sa caramaka rawa mai vei keda na sala, e. O keda da qai mai tiko dua na gauna oqo, e sa sega soti ni da vakila ya, e, ni me da biligi laivi tiko, e, se da buturaki sobu, e. Vaka e sa rawa ni rogo tale ga na domoda. Koya niu dau rogoca tiko na Family History Month, ya na ka e dau lako mai noqu vakasama, e, rua na vosa ko na empowerment vata kei na just being inspired, e. Ni da vakasamataka ya na vosa mada ga na empowerment, na cava sara mada na kena ibalebale. Kila, qai dau so e rawa ni da kaya, na vuli, e, na ka iko vulica, e na, like, knowledge is power, dau na ivosavosa vavalagi ya, au kila ni na kila vinaka tu Doctor T, e. Ia. Baleta niu kila ni sega ni o keda kece eda rawata na vuli torocake, se da lai rawata sara na vanua ni dabe toka kina Doctor T, e. Ia dua na ka au kila ni dodonu me da na kila me na tudei tiko kina o keda na marama ni na isolisoli cava eda tiko kina se na tabana cava iko veiqaravi tiko kina, kevaka iko qarava tiko ena kena igu taucoko, na nomu igu taucoko, ena kila ka o sa lai kila toka, e, mai na tabana iko veiqaravi tiko kina, you can say you are empowered in that sense, e. Koya vata kei na noda dau veiwasei vaqo, ia au kila dua na ka au dau taleitaka na veiwasei, e. Kevaka e ko daru veitalanoa tiko ya, daru se bera ni live, e. Kevaka e rawa niu dau vaka tu qo noqu vakasama, kevaka e rawa niu wasea, kevaka au lako curuma tiko qo, au rawa niu wasea me lai vinaka tale kina e dua, vukea tale e dua na marama se dua na matavuvale, me vaka ga na noqu a vukei o yau, na noqu a rogoca e dua na veiwasei. Au kila ya e rawa niu na lai vauqeta tale e dua na matavuvale se dua na marama. We inspire each other in that sense, e. Koya na vakasama e dau lako mai vei au na veigauna kece au dau rogoca tu kina na Women's History, e, Women's History Month o Women Empowerment, e. So. A dina sara, vinaka, vinaka vakalevu, dina sara ga, e. Dau levu na gauna eda dau rogoca wasoma na noda dau biligi sobu, e. Se da dau biliraki tu beka na marama, e. Au kila ni sa caka mai na vula vaqo kei na siga International Women's Day. E vaka, e vakauqeti keda meda veisautaka na noda raici keda. Se vakacava? Raici keda mada ga vakataki keda. Yes. Dina sara ga. E, that you have a voice, you have a purpose. Dina sara ga. Qai levu tale ga na gauna dau vaka e vaciriloloma vei au niu dau raica. E levu na gauna o kedatou sara mada ga vakataki kedatou, tou veibuturaki sobu. As women, e? E so na vanua beka, so na vatavata, se o vakasamataka tiko beka qo na dua beka na kena ivosavosa vaviti, Doctor Tide, rawa ni o ni vukei au mai kina. Yeah. Space, e? Dua na space e rawa ni da mai dabe vata, dua beka na loma ni vale, da mai dabe vata kina na marama, na goneyalewa, e? Meda vaka meda veitarai cake na bula, e? Meda veituberi cake beka. Ia, e so na gauna e sega ni dau vaya, e? Kila o keda, we become our worst enemies as well, e? Ya na ka e dau vaciriloloma vei au. So, qai dua noqu vakanuinui tu. Kevaka au rawa ni lako yani, au rawa ni wasea yani e dua na ka, niu tara cake e dua na bula, me rawa niu vakauqeta tale e dua na marama to do the same thing. Ena rawa ni na vinaka cake na noda bula, na noda tosotoso tiko na veisiga, noda veiqaravi, na noda matavuvale, na noda veiwekani, e, veimaliwai. Ena vinaka cake sara, e? Dina sara ga, ka dina sara ga Una, e. Dua na ka bibi ya na noda, da veitauriliga, e. Da veivakauqeti, meda duavata ena toso ki liu, e. Dina sara ga na ka o tukuna, e. So na gauna, dau yaco tu beka so na veitalanoa, e, da veidre sobu beka, se meda veivakauqeti ga vaka na ka ni tukuna ya, e. Da veitalanoa, meda veilaveti. E, meda cakacaka vata. Ko gona kina Una, au marautaka vakalevu na nomu sema mai nikua, me vaka na noqu a veisureti yani ena tekitekivu ni vula ikelikeli qo, au a sureti kemudou le vica na marama, e. Ka mani tukutuku lesu mai, mani tukuna, oi, Doctor T, au se bera tiko ni vakarau vinaka. Na noqu ituvaki ni bula e sega ni tiko vinaka na gauna qo. Na gauna sara au sa na vakarau vinaka kina, au na qai sema yani. Ia Una, na nomu sema mai dua na ka na noqu marau. Au vakila ni na veika o na mai wasea nikua ena tara na noda bula taucoko, e. Au kila Una e so beka na marama tale ga ra vakarorogo tu beka mai nikua, era na sega beka ni ra kila na leqa bibi e a lako curuma o Una ena loma ga ni vica na vula sa oti. Au na solia sara qo na gauna vei Una, ke rawa mada ga ni wasea vei keda na veika e lako curuma kei na vu ni nona gadreva me mai talanoa vei keda nikua, Una. Vinaka vakalevu. Io, na vula sa oti, vula sa oti mai leqa kina na watiqu. Na tabana au veiqaravi kina na life insurance, e? Au veiqaravi tu na life insurance, e levu na matavuvale au sa mai vukei ira. Sa yaco na leqa, leqa na tubutubu turaga se na tubutubu marama. E so era mai tu taudua tu ga i Amerika, e? Era sa ra mai leqa. Au sa veivuke sara vakalevu vei ira, sa 30 vakacaca na matavuvale, au sa veivuke vei ira. Qai kila, ia na gauna mai yaco kina vei au, e vaka e dua tale na rai, dua tale na rai e solia vei au na gauna mai lako curuma kina, keitou mai lako curuma kina vakamatavuvale, ia au vata kei iratou na gone. Ia, na rai, na rai qo, Doctor T, e rabailevu sara, ia, matai, na tauvimate, e, ni sa tiko na baca. Dua tale na ka au vakasamataka vakalevu na noda bula vakaveiwatini, e. Kila, na gauna sa mai yaco kina na leqa, au sa qai vaka meu railesuva io na neirau bula. Au railesuva na neirau bula kei na noqu, vaka, na mosi, e. Na mosi au vakila niu railesuva na neirau bula, ni qai vaqo noqu vakasama. Na noqu saga tiko mai o yau me bulabula na watiqu. E? Na noqu saga o yau me veisautaka na nona ivakarau ni kana. Me lailai sobu na gunu yaqona. Au sega ni kaya vua baleta na gunu yaqona sa tovo tu mai ni bula na dua na gauna balavu, e. So, sega ni rawa ni kila, me da tukuna ga vaqo, cegu, me sa cegu e dua, e. That's just impossible. Au sa qai dau tukuna vei koya, kila, mo sosovu mada ga, vakalailaitaki mada ga mai, e. Ko na noqu qai mai rai lesu tiko, qai raica tiko na tiki ni neirau bula ya, e. Sa yacova mai dua na gauna sa vaka me ka ni vakavu veivala vei keirau na noqu dau kauta cake mai na, e, kana vakalailai, vakalailai na gunu yaqona. Sa lako lako ga, au sa vaka au sa lai guce, e. Au sa sega ni dau vinakata me keirau veivala, sa qai dau lako ga mai noqu vakasama. Niu raica o yau, o koya e marautaka vakalevu na nona dabe, e, gunu yaqona, ni kana. Au raica ni marautaka vakalevu o koya. Marautaka cake vakalevu ya o koya. Ke mai na neirau, kila, mo qai vakatautauvatataka mai na neirau veivala tiko, e. Sa qai vaka ga, okay, that makes him happy, e. O yau vinakata na watiqu me marau tiko. E dina ga ni, baleta ni sa dau oca na vosa. Iko sa na yacova mai na gauna iko sa na oca na vosa. E, what's the point? Io. Doctor Tiqe, da mai veivosaki tiko, kila sa matua tiko na yabaki ni bula sa da matua, e. Dina sara. Se vaka me da se kala, me ra se gone, me rawa ni da vosa yani, e. Kila, rawa ni ra rogoca, e. Sa vaka tiko mai na neirau bula, au sa mani mai vakalaiva tu ga. Ia, oti ya na dua tale ga na ka e vavure vakasama tale vakalevu vei au na gauna sa mai yaco kina na leqa, e. Kila na laurai vakavuniwai. Dina sa sega ni rawa ni da veisautaka na bula ya. Ia, e rawa tiko mada ni da lai laurai tiko vakavuniwai. Io, keirau sa qai yacova mai dua na vanua, dua na gauna, Doctor T, niu sa dau raici koya ni sa, kila, sa oca, sa na icegu, e, sa sega ni dau taura vinaka na nona icegu. Au sa qai dau tukuna vua, daru lako i valenibula, e? Daru sa lako, daru lai, me keirau lai laurai. Dau kena isau tu ga mai, I'm okay. Kua ni lomaleqataki au, I'm okay. Dau vaka tu ga mai o koya, e? You can't force them. Io. Kila, au sa qai lako tiko mai, au sa ciqoma tiko ga mai na veika kece qo. There's nothing you can do, e? Io, sa lakolako, sa tukuna vei iratou na gone. Io, qo na vanua, na ka au na wasea yani qo, Doctor T, kila, e rawa ni daru kaya ni da masulaka tiko na noda bula na veisiga, e? Da masulaka tu na noda itosotoso na veisiga, e rawa ni da kaya na Kalou e vakaraitaka tiko mai vei keda na ka, e? Na vica na vula sa oti au sa vakila mai o yau, na dua vei keirau e sa na kacivi. Either him se o yau, e? Io, o yau baleta ni dau levu tu na cakacaka na veisiga, au lako tu draiva, e? Lako tiko, lako tiko na cakacaka. Sa qai tukuna vei rau na gone, vei iratou na noqu gone yalewa. Au sa vakila e dua vei keirau, e dua na ka e vakarau yaco. Na dua beka vei keirau na baca, tauvimate levu, se dua vei keirau sa na kacivi koso. Sa qai tukuna tara noqu gone yalewa, noqu ulumatua. Ma, are you ready? Is he ready? Kila? Io, ia na taro tale ga au na via taroga tale ga, taro raraba tale ga vei keda na yakavi nikua, e? Baleta ni dua na ka, Doctor T, na noqu veiqaravi tiko ena tabana ni insurance, e? Kila, o keda da sega tu ni kila na noda veisiga. Ia dua na ka e rawa ni da vakadeitaka tiko ni o keda kece qo eda na kacivi ena dua na siga. E? Keda na kacivi kece. So we might as well prepare. Io, ni tukuna qo na vakarau, au sega ni tukuna wale ga mo vakarautaka na nomu life insurance. No. Au tukuna qo na veitiki ni noda bula kece, noda bula vakamatavuvale, sa vakacava tu na nomudou bula vakamatavuvale. Dua mada ga na ka na noda veimaliwai vakamatavuvale, vei ira na gone, na noda veimaliwai vakaveiwatini. Vica na sa vo, kila, vica na vula sa oti, na noqu sa masumasu tiko, sa qai vaka e lako tiko ga mai vei au na vakasama meu lomani koya vakalevu. There's nothing you can do mo veisautaki koya kina. It's stubborn, e? O yau sa qai na loloma au qai solia tiko vua, kila ga na Kalou. Au raici koya ni sa dabe tu, au lako yani, au dau lai rogoci koya. I tell him, "I love you." Au sega ni kila vaka e tukuni ga mai vei au meu lomani koya, meu lomani koya vakalevu cake sara. And that's what I was doing. Sa vo oti, kila, sa vaka me Okotova, lai Noveba, lai Tiseba. Sa vaka tiko mai ya na noqu raica na watiqu, e, sa lomani koya vakalevu. Ia. Au sega ni, au tukuna tiko ni o Doctor T, sega vakadua tiko niu kila ni sa na mai kacivi sara ga, ni sa na vaya na kena totolo, e. Baleta o keirau taubale ga, keirau veikau ga i valenibula, Qiriti iko ga, sobu ga o koya matai ni valenibula ya na gauna dua na mataka sa, ka koya sa bau iri sara ga vakaca na uluna, e. A sega ni rui rawa ni sa cau wiri tu ga, sa tukuna o koya sa cau wiri tu ga vei au, I'm just so dizzy, ya na ka e tukuna o koya. Qiriti iko ga yani, au vakasoburi koya ga vakavinaka i matai ni valenibula, lai kele na motoka, lako mai, qiriti iko i loma. Keirau taubale, keirau, au kauta ga mai na wheelchair, au kauta koya yani i loma. Ia sega ni matai ni gauna keirau veikau kina i valenibula, e? Ia, dau tu ga na vakasama, kila ni vaka tu ya, keda veikau i valenibula, da na veikau lesu tale mai vale. Sega vakadua, kila ni tu noda vakasama, and that would be the last time, e? Io. So, keirau qai veikau ya, sa na bogi tiko ga ya. Au raici koya na gauna sa davo tu kina. Au tadra ni sa duri mai o koya, sa dabe na pati ni davodavo, sa tei cake. Dredre ga mai vei au. Slim vinaka sara tu ga. Wow. Slim vinaka sara tu ga, nona isulu ga ni qito rakavi, sa lako. Matai ga ni bogi. Qai voleka tale ni rua na macawa nona davo tiko i valenibula, e? Ia qai davo tu ya, sa sega ni, sa non responsive. Au kaya tiko qo, wasea tiko yani qo. Au nuitaka vei kemuni na sema tiko mai ni na, e levu sara na ka e rawa ni da vulica kina, rawa ni da na veiwaseitaka, me da veivukei kina, e? Matai, e? Sa na yacova, me da veilomani beka ga vakalevu, e? Dua mada ga na ka levu ya, e? Sa kua soti na veivala, sa da veilomani mada ga vakalevu, e? Dua ya, kena karua. Ke rawa ni da se veikau tiko i valenibula, ke rawa ni da se talairawarawa, se ra talairawarawa tiko na watida, let's do all we can, e? Me da lai laurai tiko vakavuniwai. Me da sega ni kila tu na noda veisiga. Oti ya qai dua tale na ka au via wasea tale ga eke, na noda tiki ni bula kece sara i vale. Vaka dua na ka, kila ni sa na yaco na leqa, e? O kila tiko iko na nona password, na nona PIN number, na ka kece vaya. When life just go, ends like that, what will you do? Io, vinaka ni toka kece vei au na ka kece ya, e, kila vaka niu sa dau, baleta beka na tabana au veiqaravi tiko kina, e, I've seen so much. E sa dau vakavuna tale ga, au tale ga meu mai vakarautaki au tu na ka vaya, e. Sa gauna qai mai yaco kina na leqa, au na mosi au vakila, au qai vaqo noqu vakasama, e. O ira kece au vukei ira tiko mai ya, dua na ka na mosi, e duidui kila so, e yali na, era mai leqa ga i ke, era tu mai Viti na watidra, e? So sa ra leqa oti na watidra, sa ra qai mai leqa o ira, au qai mai vukei ira tiko, e, na gauna ya, so, e duidui kece tu, e? But I hope that, kila vei keda na se tiko, ni rawa ni da vakarautaki keda na veitiki ni noda bula kece sara, vakayalo, vakayago, vakailavo, e? Ni ka bibi, baleta ni au raica na gauna keitou sa, ni sa mai lako kina o koya na neitou bula vakaveitinani, e? Dua tale na ka ya e votu mai vei au, Doctor T, kila na noda veilomani vei ira na luveda, e? Ira mada ga na luveda. How do you love your kids? O keda kece, keda kece na itubutubu rawa ni da kaya ni da lomani ira na luveda. Sega ni dua na itubutubu e rawa ni kaya au sevaka na luvequ. But how do you show your kids, e? Na nomu kila iko lomani koya, dua ya. But iko vakaraitaka, e kila tiko o koya, e? Na nomudrau veitalanoa na veisiga, na ka edrau cakava vata. Do they know that you love them? E? Kila dua na vosavosa vavalagi, dou kila, what's your love language? Love language to your kids, to your spouse, e? Baleta e dua na ka e luluvu kina vakalevu na yaloqu, na gauna me yaco kina qo na leqa vei keitou, Doctor T. O ratou na noqu gone yalewa, noqu cauravou tiko mai Viti. The way they've been there for me, o yau mada ga vaka au kurabuitaka. Au kurabuitaka ni na ka kece o ratou kila, o ratou rawa ni vukei au kina, e ratou vukei au kina. Au vakavinavinaka kina vakalevu ya, e? It's been a blessing. Ia. E dua tale ga na, dua na ka au a via wasea yani, Doctor T, na, kila, levu vei keda. Vei kedatou na tiko Merika, au sega mada ni kila vei kemuni mai na veiyasai vuravura tale eso, e. Ke, ni da lako na DMV, ni ko lai cakava nomu laiseni, kila, e tiko dua na vanua i kea ena tarogi tiko kina, do you want to be an organ donor? Io, kila, qai vakatau vei iko, yes or no. It's just a small box that you tick, e? Yes or no. Ia. O yau, matai ni gauna au tick-taka sara ga na box ya. To be an organ donor. Ia. Na vuna au kauta cake mai kina na ulutaga qo, Doctor T, baleta ni yavalati sara ga vakalevu na neitou bula. Dua mada ga na ka ya. Keirau veikau i valenibula, e sega sara tu ga ni tu noqu vakasama, dina ni vaka meu a sa vakila tiko mai that something was gonna go wrong. Ia sega ni tu noqu vakasama ni a sa na otioti ni gauna keirau na veikau kina i valenibula. Ya na otioti ni gauna ena cavuta mai kina vei au o koya e dua na vosa. Sega, e sega ni tu vaya na noda vakasama. Ia na gauna sa lai yaco kina, kila, sa yaco ya, au sa kacivi koya, kacivi koya, kacivi koya. And he's not responding. Kila, iko qai diva o iko me rai mada ga mai, me rai mai na matana, me raici iko. Kaci yani, raici au mada ga mai, vaka, kila, just look up, just see me, look at me. Matai ni noqu tukuna yani ko se rai rawa mai. Karua, katolu ko sa sega ni rai mai. Au sa qai tukuna, okay, squeeze my hand. Mo rawa ni kila iko rogoci au tiko. Squeeze ga, squeeze ga vakalailai. Oti ga ya sa oti. Au sa sega ni vakila, e. Ia o ratou sa qai tukuna tiko na vuniwai, o ratou sega ni kila o ratou na cava e sega ni respond tiko mai kina, e. Sega ni dua na blockage, sega ni dua na bleeding. Ratou CT scan vakarua, MRI, X-ray, all kinds of tests. Sa qai voleka ni macawa dua na nona davo tiko i kea, nona sa sega tu ni vakilai koya. Na nodratou sa qai vosaga tiko ratou me ratou kila na cava ko e moce tu kina vaya, e. Oti ya ratou nanuma o ratou de dua na infection na nona qavokavoka. Soli vei koya na antibiotics na gauna e davo tu kina ya. Sega ni vakilai koya tiko. Ia. Au wasea tiko yani qo. Qai vakasamataka, Doctor T. Ko ni biuti kemuni na vanua keitou tiko kina na veitinani. Every day iko lako tiko i valenibula, iko vakanuinui tiko iko ni na rai tale mai na dou ta. Ni na vosa tale mai. Ia ratou na vuniwai, ratou na tukuna mai dua na, some good news, iko na via rogoca, e? Me qai tukuna tiko ga sega ni kila. So you've been through that. Mo qai vakasamataka keitou qai yadravi koya tiko. Siga kei na bogi, e? So na oca, kila, sega na cakacaka. Keitou sa veisau yadra tiko. Going through all of that, me qai lai yacova na gauna sa tukuna kina na vuniwai, ratou qai saga ratou me lako i UCSF, me kau i UCSF, ratou qai saga me kau i Stanford. Kila ya o ira na kena dau, ni mona na ka, you know, specialist era tiko ya. Qai dua na test ratou qai tukuna mai Stanford. Me caka ga, dou cakava rawa ga qo, me keitou qai kila kina e rawa ni keitou na vukei koya se sega. Sa qai caka na dua na test ya na angiogram, was the last test. Sa qai laurai kina ni sa sega ni dua na ka e caka. Na nona, vaka na usuusu ni domona, e? Sa block vakadua tu. Sa qai tukuna na vuniwai, na 25 na yabaki noqu veiqaravi tu mai, au sa qai raica vakadua e dua qo me vaka tu qo. Just completely blocked, e? So at that point, sa oti tiko dua na macawa ya na neitou vata tiko ya na veitinani, e? Au vakavinavinaka vei ira na itokani era mai veisau yadra vata kei keitou, e? Always been there. Sa qai tukuni mai ni sa sega ni dua na ka e caka. Kila, na gauna ya, sa tu na oca, e? Tu na oca, na rarawa, na veitagicaki. Me keitou sa vaka o iko na tina, o iko na nomu vakasama na gauna ya, what's next? E? So ni sa tukuni mai ya sa sega ni rawa, sa sega ni dua na ka e caka. Sa qai vakasamataka iko. Okay. Na veiqaravi, e? Na veibulu, na ka kece vaya sa na qai lako mai, nomu vakasama. Right when you're starting to think like that, qai tukuni mai, o koya, koya vola tu o koya me na to donate his organs. And you as the wife, e? Iko sega ni kila tu. Lako mai na cudru, lako mai na rarawa, na oca, ni sa kila. Au sa raici iratou na gone, keitou sa veirai, keitou sa kaya kece ga sega. Keitou sega ni vinakata. Sa ratou qai rai mai o ratou, sa ratou qai tukuna mai. There's nothing you can do. Dou vosota sara na veitinani, baleta qo na nona vakatulewa o koya, it's his will. Ia. Kedatou na nodatou yalo kaukauwa ga. Keitou sa tukuna. Na cava me keitou cakava, me keitou veisautaka kina na nona vakatulewa, e? Io, vakavinavinaka i valenibula, kila ga o ira na sa tiko kina na kena dau, sa ra kila tu, they know how to handle us, families, e? Sa keitou qai kacivi na dua na rumu, lako mai na loya, na iliuliu ni vuniwai valenibula, me sa qai mai vakamatatataki vei keitou vakalawa, e sega ni rawa ni dua na ka dou cakava me veisautaki kina na nona vakatulewa o koya. Au sa tukuna, keitou sega ni kila. It doesn't matter. Dou vosota sara, e? Sa tukuni mai ya vei keitou. So, kila, vakasamataka with all of that you've been through, me qai lai tukuni vei iko ya. Io, keda da, au tarogi kemuni mada, Doctor T, what comes to mind ni ko rogoca na organ donation? Isa, ia na vei au vinaka au kila, vata kei na kena dau vakaleveni na fomu, e? Ia kena ibalebale au sa na solia na yagomu vei iratou na vuniwai, me ratou sa na vakayagataka na tiki ni yago e tiko vei iko, me na vakayagataki ena so beka na veisele na dre. Naka. Qori sara ga, Doctor T, na vakamacala matata duadua, lekaleka, me datou taura kina o keitou na iTaukei, e? Baleta o yau, this whole time niu rogoca tu na organ donation, na noqu laiseni mada ga au biuta tu as an organ donor. I put myself as an organ donor. Noqu vakasama, kevaka e rawa ni soli noqu uto, kevaka e rawa ni lai vakayagataki tale na noqu ivi beka, e? Ia, me lai vukea tale e dua, I'm okay with that. E vaya noqu vakasama. Ia. Na vakamacala ni vakaraitaka mai qori, Doctor T, sa koya sara ga qori. Na yagoda. It's not just nomu gacagaca, dua ga nomu organ, e? Ia na, kila na noda, na vakanananu e tu, na noda kila ka beka o keda na sega ni kila vinaka. That's all. It's just an organ, e? Vaka ga na ivi ga se, e? Io. Ia, na dua ga na ka e rawa ni lai vukea dua, e? Ia. Oti ya, gauna sa tukuni kina vei keitou, keitou sega ni rawa ni veisautaka. So, kila, na nomu vakasama, you try to process that again. A check sa qai ciqoma, e? You have no choice. Iko sa na ciqoma ga. Au sa qai vakamacalataka ga vei iratou na gone. Isa, kedatou sa na ciqoma ga, because this is who he is. O koya, he's a people person, koya dau via veivuke, dua e leqa, veitalia keitou leqa na veitinani, o koya me na lai vukea ga. That's him. Kila, keitou sa qai vaya neitou vakasama, me rawa ni keitou ciqoma kina, me rawa ni na rawarawa kina neitou toso. Ia. Oti ya sa vaya, keitou sa ciqoma ya. Sa qai tukuni, ni keitou sa ciqoma ya, Doctor T, na vakanananu e tiko, sa koya qo. Dou lai cakava ga na ka dodonu mo dou cakava, o keitou me keitou sa cakacakataki keitou, me sa tekivu yani na veitalanoa ni veiqaravi kei na veika tale tu, e, me muria mai. Ia. Sa qai tukuni mai. Iko kila tu, e? That there's no life. O koya sa lako. Sa qai tukuni mai, sega, o koya me na biu tu ga vei koya qo na misini, baleta me ratou na qai raica o ratou na cava soti e rawa ni vakayagataki. Keitou sa tukuna o keitou, that's fine. E? Sa koya tiko qori, ena rawa ni vakacava na kena balavu. Balavu ni gauna. Qai tukuna o ratou, na veituru beka e tolu na siga. Tolu na siga, kila, mo qai vakasamataka, qai tukuna o koya. O ratou qai tukuna mai, kemudou rawa ni qai lesu tale mai, oti tolu na siga, keitou na qai qiri yani. Me, ia, me vaka me sa na qai kau kina o koya ina valeveisele, me sa qai lai sele, me sa ratou na qai cakacaka i kea o koya. In the meantime, na loma ni tolu na siga, o ratou cakava kece tiko na ratou, nodratou vakadidike kei na ka kece, test me laurai na cava soti e rawa ni vakayagataki. Kevaka iko kila, vei kemuni na sema tiko mai na yakavi nikua, kevaka ni kila that you can put your family through that, na ka au wasea tiko yani qo, by all means, go ahead. E? Be an organ donor. Ia, o yau, mai na ka keitou lako curuma vakaveitinani, au sa tukuna ga, kua. Baleta au sega ni vinakata me ratou na mai raici au tu na gone, e? Me kila, me ratou na lako curuma tiko na gone na ka keitou lako curuma, na ka keitou lako curuma qo, e? Tolu na siga keitou sa qai kacivi tale yani, keitou sa qai lai tu. Ira dau tukuna na honor walk mai na nona idavodavo ki na valeniveisele, na gauna ni sa lai sele kina. Koya sa kau tani kece na misini, na ka kece, me sa qai lai caka na veisele. Ia. So, ni vakasamataka tiko mai na veiwekani, e? Na veitiki ni ka kece au wasea tiko yani qo, dou sa lako curuma tiko mada o kemudou na mosi. That he's no longer there. And then you have to go through all these phases. Na ka kece a kemudou na lako curuma kece tiko vakaveitinani. Oti ya, me sa qai lai, kila, mo dou qai lai veisulutaki koya. Au vakavinavinaka ni ratou sega ni lako yani na gone, na gone lai veisulutaki kina. Na gauna keitou sa lako kina me keitou lai veisulutaki koya, sa bera na siga me keitou lai veisulutaki koya kina. Vo e dua na siga sa lako mai na nodratou text mai na funeral home. Sa ratou tukuna mai o ratou, bula vinaka, Una, keitou via vakarautaki kemudou ga ni dou na qai veisulutaki nomudou tagi, sa na vaqo. Au vakavinavinaka ni ratou sega ni lako na gone. O yau ga vata ga kei ratou ga na nona itokani voleka. Keitou lai veisulutaki koya. Qai vakasamataka ya, vaka sara ga ni tukuna na vuniwai, na sui, na ka kece e rawa ni vakayagataki, rawa ni lai bula tale kina e dua na tamata. That's what happens ni o iko tikitaka ya as an organ donor. Sa qai, o qai lako mai dua na ka na cudru, e? Sa, o iko lai veisulutaka tu ya. It's not him. Na yagona mada ga sa sega ni o koya, e? Au sa lako mai kei na noqu rarawa, na cudru, lako vata tiko mai ya. Qai lako tiko na veiqaravi, kila, eda saga tiko me maucokona na veiqaravi, e? Me qaravi, me qaravi vinaka na oga. Ratou na matavuvale, na mataveiwekani. Au sa qai lako, au sa qai vaqara o yau. Research o yau, Doctor T. Au rawa ni sutaki iratou na valenibula. E, de, kila, baleta dua tale ga na ka keda dau sarava levu na yaloyalo. Levu na tiko tale ga na black market ni, kila? Na volitaki na ni yago, e? Yago, ia. Oti ya na noqu rarawa kei na noqu mosi, au sa qai lako mai varaica. Qai dua na, me dua keirau veitacini tiko na nona boso, rau vuniwai ruarua. Koya sa qai lai wasea tiko, koya sa qai, ia, qai vukei au vakalevu meu ciqoma na ka e yaco, e. That's really what it is. Ni ko biuta na organ donation, ia na ka e yaco. Anything that they can use, me lai vukea tale e dua na tamata. Ia ni yaco ya, e rawa ni lai bula kina e 78 tale na tamata. Ni ko vakasamataka vaya, e veivuke vakalevu me datou ciqoma na ka e yaco. Ko ga vaka na vosavosa tale ya, knowledge is power, e? It helps. Helps with the grieving, ni da lolosi tiko, toso tiko na bula na veisiga, na veika au mai vakila ya e vukei au sara vakalevu, e? Io. Koya, Doctor T. Sa totoka vakaoti. Baleta na organ donation, e? Dina sara ga. Au vakavinavinaka nomu wasea mai, Una, e, ni veika dau lako curuma, e, keda duatani noda rai, e, ni da tikitaka na box lailai ya, e. Eda raica na noda laiseni, e ka lailai sara toka, e. Ia, na ka dau lako curuma e duidui sara mai na ka dau a nanuma, e. Au qai diva kila me a tu na vanua me rawa ni, me da vakararamataki kina, e? What happens when you actually donate, you check that mark as an organ donor? Cava sara mada ena yaco? Io, e sega ni dua na ka vaya e tu. Au vakabauta e sega beka ga ni biu, sa vici cake tu vaya na noqu vakasama, e? Sega beka ga ni dua na vanua e tu, so you can be informed unless iko ga vata kei iko o qai lako lai Google taka, e? Se o qai lai vakatataro. Ia sega ni dua na ka e tu, baleta ni tukuni tu, au vakawilika tiko, it's highly regulated, e? Io, na ka qai vei au, the missing part is, okay, it's highly regulated. Io, how come the families are not being informed prior? Kila, o iko vakataki iko, kevaka e dua e sa biuta me be an organ donor, na cava e sega ni dua na vanua e tiko kina me tukuni, okay, kevaka iko sa organ donor, iko mo na lako na kalasi qo, iko mo na lako. You have to know what you're getting yourself into, e? Dina sara ga. Io. So na ka keda na sa tikitaka tiko ya to be an organ donor, e? Dina sara ga. So na veitalanoa oqo e rawa ni veivuke, soli vakasama, na uasivi iratou na tabana ni DMV. E Amerika, rawa ni dua na mosoni me tukuni vei ira na vuli me caka, e? Ena vuku ni box, ni tiko vei na noda ka ni laiseni, e? Rawa ni caka kina e dua na vuli. Au taleitaka sara ga na rai ya. Kena ikarua vei ira na rogoca na veitalanoa oqo, kevaka o na via vakasama vakarua. E? E tiko na beka na gauna rawa ni veisautaki kina. Kevaka e so e nanuma. Veisautaka. Io. Iko rawa ni lako ga, lako tale na DMV, lai veisautaka. Sa au vakavinavinaka sara ga vakalevu, na nomu wasea mai, e. Sega ni ka rawarawa, na veika o dau lako curuma vakaveitinani, vakatalega kina ira na nona itokani, ni da kila ni ko turaga mamarau, e. Levu na mada ga na vuvale e tarai ira vakalevu vei na nomudou lewe ni lotu. Keimami sarasara tiko yani na vuku ni veibulu, na nona bula mada ga ni se bera na nona mai leqa. Da raica ga dua na turaga mamarau o koya, e. Au kila ni levu vei ira na vakarorogo tiko mai nikua era na nanumi koya vakalevu. Ia ka ni marau ni tiko qo o Una me mai wasea na veika e lako curuma ni se bera na nona vakacegu, kei na veika sa yaco ena gauna sa mai leqa kina, e. Vakacava o ratou na gone, Una, ena gauna oqo? Ratou na gone, vinaka cake sara na nodratou toro o ratou, e. Au qai vakasamataka lesu tale o yau, Doctor T, rau noqu itubutubu rau sa yali ruarua, e. Na keitau rau sa leqa ruarua, qaravi rau mai, yacova sara na gauna rau mai leqa kina. Ia, na mosi au vakila, na gauna mai leqa kina qo na watiqu, e duatani. Ka qai vakasamataka, na nomudrau bula vakaveiwatini, you become one, e? So ni yali e dua, ka mo vakatautauvatataka na mosi da vakila ni ra yali na itubutubu, e? Matai sara tiko ena yabaki ni bula ya, ke da sa kila ga ni ra sa na kacivi. Kila, o keda sa tiko na watida, tiko na luveda, so e vukei keda na noda lako curuma tiko na gauna dredre ya, e. Ia na gauna e mai kacivi kina na watimu, na mosi au vakila e vaka e dua tani, e dua taucoko na tiki ni yagoqu e yali. Your other half, e? E dina kea na vosavosa ya, e? Your other half is gone. Vaka na nomu, au qai taura rawa o yau, Doctor T. Kila ni so era dau tukuna, au sa via mate sara ga. I just want to die. Because that's how I felt. Na gauna e yaco kina ya, e? Au sa via muri koya sara ga. E lekaleka na vakasama, mo qai vakasamataka na ka kece drau dau cakava vata tu. Na, iko vasaga mada ga, e sa sega vaka e sega ni vakaibalebale vei iko na nomu mai vasaga. Ko sasamaki vale, e sega ni vakaibalebale. Because you do it for your spouse, e? Then you look at the kids, sa qai tukuna, okay, qo na noqu, na ibalebale ni ka au cakava tiko qo ni o ratou na gone era se tiko, e? E so ma nomuni taro, ratou na gone, they doing much better. Io, o yau vakavinavinaka vakalevu, Doctor T, e sa laurai tale ga i ke, qai laurai ke na noda veiwekani vata na Tamada Vakalomalagi. Au kila ni, au via vakavinavinaka vei ira kece na lai rogoca tiko na veitalanoa oqo, vei kemuni na veitaratara tiko mai, dou volavola mai, even one word, even a heart. Au vinakata mo ni kila that it goes a long way. E so mada ga au sega ni kilai ira personally, e? Era vakauta mai na nodra text, na messenger, ra volavola mai. Sa qai vica na marama era volavola tiko mai, ko era sa leqa oti na watidra, e? Era wasea tiko mai na ka era lako curuma. Au sa qai cakacakataka tiko i kea o yau. 10 na yabaki, 25 na yabaki, sa yali na watidra, sa ra tiko taudua voli, e? Ia ra se rarawa tiko ga. Na ka ga au sa qai tukuna vei au, na ka au vulica mai kea, Doctor T. Au sega ni via rarawa tiko vaya. Even 5 years, eda na miss-taki ira, that's no way, no doubt about that, e? But me kua ni da rarawa tiko, ia na Kalou ga na rawa ni vukea me kauta tani na rarawa ya, e. Me qai vakasinaita tiko na noda bula ena marau, me ena vakaibalebale na veika rawa ni da cakava tu ni da se bula tiko, e. Our life has to have meaning, has to have purpose, e. Even though sa lako na keda ikasa, e. So, sa vaka tiko ya na itosotoso na veisiga. So nice. Au marautaka tale ga na nomu wasea mai na veika na bula nei nomudou ta. Au rawa ni kaya, kila, that he has left a legacy. E? Na nona bula vakatama, na nona bula mada ga vata kei ira na nona veimaliwai, e? Kei ira na, au vawilika tiko ni koya tale ga e dau vakaitavi vakalevu na qito, e? Io. Isa. Australia, e? Right. Qori sara ga, e? So there's a lot of people that will remember him, e? Na levu ni veika e biuta tu mai. Dina ni sa yali physically, ia na veika o se nanumi koya tiko ga kina qo, ena se tiko ga na nomu nanumi koya vakalevu, e? Vakacava e, na vaka nomu tukuna mai na vakasaqa, vata kei na sasamaki, ena nomu tiko voli e vale, dau tiko eso na ka o dau, na gauna o dau nanumi koya kina vakalevu? Levu sara na ka. Levu sara na ka. Ni o koya dau, he loves food. Kila, e levu na gauna, ni o keirau vaya ni rau bula vakaveiwatini, e. O dau kerei koya ga, just help me with the cooking. Na ka kece o rawa ni cakava, e levu na gauna, o koya e tiko kina i vale, e cakacaka ga, so, e levu na gauna au veilakoyaki tiko kina. Kila na draiva kei Sacramento, na noqu clients i Santa Rosa, rua na aua yani, qai dau levu na siga au qai lako mai sa bogi, sa moce tu, o sa moce tu, e. Na mataka lailai koya qai dau 4 na kaloko sa lako, sa lai cakacaka. So, all those things, io, au mistaki koya vakalevu na vasaqa, ni dau vasaqa, keitou mada ga i valelotu. Ni dau dua na ka e caka i valelotu, o koya dau bole, bole tu ga o koya. Dina ni dau levu na gauna au qai dau mai oca tiko kina o yau na nona bole mai o koya. Qo sara ka sa lako o koya dau bolea tu na ka kece. Isa. Io. Sa tu na kena ivananumi, e? Qai dua na ka, vaka na veivutuni, e? Na gauna sa yaco kina na leqa, you will have regrets, e? E dua na ka au veivutunitaka vakalevu o yau. And I'm having a hard time with that still. Me tomani tale na noqu bula vakacakacaka. Baleta vaka na veivutuni, noqu mai veivutunitaka o yau, ni sa rui dau levu noqu lako. And I didn't get to spend enough time with him. And dina niu lako, noqu lako vakacakacaka, but na noqu lako tu vakacakacaka ya, Doctor T, o yau ga au vakatulewataka tiko noqu lako vakacakacaka. Au qai veivutunitaka na tikina ya, e, kevaka baleta ni o yau ga au lewai au tiko ga noqu veilakoyaki tiko qo. Okay, au a rawa ni, I would have, I should have spent more time with him. Aya, e, au kila ni o keda kece da na lako curuma eso na ka vaqo, e? The regrets. And ko na noqu sa mai vakila na gauna mai leqa kina, oti au mai tauvimate. Vaka au sa sega mada ga ni vaka au vakasamataka na ka drau veiwaseitaka tiko kei marama ni tana macawa sa oti, e? Ina sara. Ni yaco vaqo e dua na leqa, ko na mental, ya, mental illness. E kick in sara ga mai. Na anxiety, all those things. Niu sa sega ni rawa tu ni moce, dina ni sa da kila tu sa wawale tu na yago, au sega ni via curu i tuba, au sega ni via lako mada ga i valenikuro, au sa via tu ga ina rumu. Au sa via davo tu ga, even though, Doctor T, levu na gauna noqu vakasama sega ni moce. Vaka na ka kece a yaco mai na gauna ni rau lako valenibula, na somate, na ka kece vaya, vaka me sa qai lako tu, vaka mo sarava tu dua na yaloyalo, e? All the what ifs, all the different scenarios, e lako tu. That's mental health right there, e? Na anxiety. So, au vakavinavinaka vakalevu na nomudrau veiwaseitaka na ulutaga ya na macawa sa oti, e? Dina sara. Na ka kece e rawa ni na yaco, ko ga au sa na kauta tiko ga na nodaru veitalanoa, Doctor T, na nomu align-taki iko ga vata kei na Tamada Vakalomalagi, e? Vakavakarau. Masu, lolo, wili Vola Tabu, that's it. There's no other way, e? Dina. Sega tale ni dua na gaunisala. So na, vakacava eratou i valenilotu? Vei ira na marama, se vei tiko beka dua na nomudou isoqosoqo, Era dau solia tale ga na veitokoni kei na veiwasei vei iko ena gauna qo. Tamani, dua na ka au diva me, kila, so na gauna na noda kaya na vinaka, it doesn't seem to be enough, e? Mo tukuna na vinaka. Ka au sa qai masulaka tu qo me vakaraitaka vei au na Turaga na cava au rawa ni cakava me vakaraitaka kina vei ira na noqu itokani valenilotu, itokani vakacakacaka na noqu vakavinavinakataka na nodra veiqaravi, na nodra raici keitou mai na gauna keitou mai lako curuma tiko kina na leqa, e? And they've always been there for us. So for that I'm grateful. Ni da tu yawa tu mai vaqo, e? Sa noda matavuvale na noda soqosoqo, e? Vavakoso lewe ni lotu, o ira na noda itokani, sa koya sara tiko ga qo. Dua na ka au vakavinavinaka kina vakalevu vei iratou i valenilotu, vei ira na noqu itokani. Vaka e sega ni dua na gauna meu vakasamataka o keitou vakaveitinani, me keitou kaya ni o keitou tiko taudua ga. Never. Everyone is just a phone call away. So na siga mada ga keitou, au se tu wiliwili tu ga, sa lako tu mai na tukituki. Sa ratou lako ga mai. E va tu ya, e, ia tale ga Doctor T, na bula e mai bulataka tu o turaga naita. Ni o koya e kauti koya ga yani, era se bera tu mada ni ra vakarau, se ratou se vusu tu ga nodratou vale. O koya sa cakacakataki koya ga yani vei ratou, e. And so they've just been doing the same thing. Na ka e cakava o koya, dua na ka keitou misitaka vakalevu, vaka tale ga kina o ira na nona itokani, na matavuvale, na mataveiwekani. Ni o koya dau kila na veiwekani. So that's one thing we miss a lot, e? Me kauti keda vata kece tiko mai o koya, e vaka tu ya na nona itovo ni bula. So, io, na ka ga au rawa ni tukuna ni gauna da se bula tiko kina vaqo, se soli tiko na icegu ni bula, na ka na noda being intentional about our relationships, e? Whether it's your, tou na gone, na noda lewe ni vale, dua na ka au mai vakavinavinaka kina qo vakalevu Doctor T, ni o koya, rau dau veitalanoa vata kei tinana na veisiga kece. E sega ni dua na siga e bulia na Kalou me rau sega ni veitalanoa. O Nau sa yabaki 85 qo, e tiko taudua mai Sydney, dina ni tiko na matavuvale, but she lives alone, e. Ia rau veitalanoa na veisiga, na ka e lasa kina vei au Doctor T, ni va tu ya na nodrau veimaliwai vakaveitinani, o yau qai dau lomaleqataka tiko o yau na watiqu ni sa na cava, au na vakayalovinakataki koya vakacava ni sa na kacivi na bula nei Nau, e. E dau va tu ya na noqu vakasama. Ia, qo sa kila e veisau, sa mai kacivi koso na nona bula. Sa dua na ka, kila, dau qai tukuni tu, eda sega ni mositi ira na sa lako, da mositi ira mai na tiko, e. Vaka au sa qai mositi koya tiko, mositi Nau, o ratou na tacina. Because o koya vaka me dregati iratou kece tu vaka matavuvale. Au vakavinavinaka ni now that he's gone, na neirau veimaliwai vata kei Nau e sa qai mai vinaka cake sara, e. Au sa qai vakasamataka, isa, o yau, I'm the link, e. Kila, au vakasamataka lesu dua na vunau au rogoca tiko na vica na siga sa oti, Doctor T, e. Na nomu itosotoso tiko na veisiga. Na ka o vola, na nomu vosa o cavuta. Bera ni ko cakava ya, meda taroga mada, e, meda tarogi keda. Are you going to be a bridge or a wall, e? Vakavure vakasama sara vakalevu vei au ya, e? Are you going to be a bridge or a wall? So. Dua na taro vinaka ya, e? Io. Dua na taro e vakavure vakasama. Are you going to be a bridge or a wall, e? Totoka dina. Isa, au na vakananuma lesu tale tiko qo na veika o ni lako curuma, e sega ni gauna rawarawa, dau lako curuma tiko qo na veitinani, ia au kila na levu ni tamata tabusaka yani, era veitaratara tiko mai qo, era vakabula tiko mai qo, era vakarorogo tiko mai qo na nodaru veitalanoa, so mai Australia, so mai Viti, mai Niusiladi, vaka tale ga kina qo e Amerika, e tarai keimami sara ga vakalevu. Una, vinaka vakalevu na nomu yalodei me daru mai veitalanoa nikua. Dua na ka noqu vakasamataki iko tiko nikua. Au vakasamataka kevaka mani lakolako e mani veisau na nomu vakasama. Au sa na ciqoma. Ia. Au sa lako tiko mai nikua, sa oti mai na neitou soqo na yakavi qo. Sa lako tiko mai vaqo, e Turaga, vakatau sara ga na nomuni lewa. Au na gole ga mai qo mo mai iro na noqu mona livaliva, ke sa dabe tiko na marama qo, sa koya sara ga ya. Vinaka vakalevu Una na nomu mai veiwasei. Se bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa, au na solia tale qo na gauna vei kemuni kevaka e so na marama era vakarorogo tiko mai qo. Cava beka na nomu vosa ga ni vakadre beka, se vosa beka ga ni veivakayaloqaqataki vei ira? Vinaka. Vinaka vakalevu. Dua ga na vakasama e votu tiko mai qo vei au, kila meda veilomani ga vakalevu. Veilomani vakalevu. Levu na gauna eda sa veibatu, tautaunivosa, e? Baleta kedatou sega ni kila tu na veisiga, e? Veisiga yadua, anything can happen, any of us can be gone. Split seconds. So, kila au, niu wasea yani qo Doctor T, baleta ni au biuti koya na lala ni ketequ, e? Kila? Lala ni ketequ, au biuti koya ni ratou sa transfer taki koya cake na nona davodavo from emergency, me lako cake na nona davodavo, kila, se lako mada ga meu kana. Ko na noqu lako ya, au qai lesu mai sa e via 15 beka ga na miniti na neirau mai the interaction, e? And that was it. So, eda veilomani ga vakalevu, vei kedatou na rawa ni kauti kedatou tiko i valenibula, tou lako yani valenibula, da lai laurai. Kila, dina ni vatu qo na draki ni bula ena matanitu qo, se rawa tiko ga ni ko lako lai laurai, whether you have insurance or not. Na health insurance mada qo, e? Ni gole yani ni lai laurai, laurai vakavuniwai. Da vakaveivakauqeti, vakaveiwatini, vakamatavuvale, vakaveitokani mada ga. Au vakasamataka dua na, me dua me keirau veitacini tiko, tiko mai Sacramento. Dau tukuna tiko o koya vei au na yabaki sa oti, kila, vaka e kila tiko o koya dua na leqa i ketena. Io, oti ya qai mai sotava sara ga na nona baca o neita. Io, sa tukuna ga vei koya, ke iko na sega ni kauti iko i valenibula, au na cicivi iko cake ena dua na siga, daru laivi iko i valenibula. But ni kila, so too many times keda raica, vakabibi vei kedatou na marama mada ga, da qai rogoca vaqo, kaya sa cancer, sa stage 4. Da sega ni caka tale kina dua na ka, ne? While we still can, vaka au vakavinavinakataka vakalevu na ka ni wasea vuniwai, na bula, e? Na noda bula. It's funny, au sarava tiko ga dua ga na snippet, dua na yaloyalo lekaleka ga nikua. Ni tukuni vaya, yes, you only live once. Sa qai tukuna na bui ni gone qo, but I want to live a long time. You only live once. Io, so kena ibalebale ya meda, kila, meda vakawaletaka tu na noda bula. Io. Ko ga, da lai laurai mada ga ni vakavuniwai, na life insurance, ya tale ga dua na tabana au veiqaravi tale tiko ga kina. Ia dina keirau sega ni tara sara vakalevu na yakavi nikua, na levu tale tu na gauna ni da veitalanoa, e. Ko ga ya, na life insurance na ka bibi, baleta ni vakasama vaqo, e. O yau lako, au veiqaravi tiko na tabana ya, sa vica na matavuvale au sa veivuke mai vei ira. Na gauna au qai mai lako curuma kina, au qai vaqo noqu vakasama. Vakacava ke me a sega ni tiko na coverage? E? O iko sa lako curuma tiko mada ga na mosi, then you have to deal with the kids, and you have to deal with the families. E, na matavuvale, na kena qaravi qo. Qai vakasamataka kevaka e sega ni tiko na coverage. Sega ni ko na kere, mo qai, ke tiko e dua na nomu life insurance policy, ya mada ga e dua na icolacola levu, dua na galala ni vakasama levu i kea. Iko sega ni lomaleqataka na ilavo, na kena qaravi, e? Then you have to deal with all the emotional stuff, e? Koya e bibi na life insurance. Au vakanuinui vei kemuni na sema tiko mai qo, ni sa dua, ni a dua kece tiko na coverage. Kevaka mada e dua na funeral funding, final expense coverage, ena veivuke sara vakalevu. Sega tale ga ni dua vei keda qo na vinakata na gauna, kila, au via tokaruataka tale na ka au a cavuta yani na neirau se qai tekivu veitalanoa. If there is one thing that we are sure of ena bula qo, ya ni da na kacivi kece, na dua na siga eda na kacivi kece, e? So we might as well prepare ourselves. Ya dua na tiki ni bula tiko ni vakavakarau, e Sa vica sa dau tukuna mai, dau lako mai na veitalanoa, Doctor T, e. Sega, qori sega ni keda da sa lotu ga vakaukauwa, e. We don't need life insurance, sa da lotu ga vakaukauwa. Io, guilecavi tiko, e guilecavi tiko ya na bula ni vakavakarau ya na salavata tiko kei na bula vakalou, e. So, au vakanuinui ni rawa ni na vakavure vakasama vei kemuni, vica na ka au sa wasea yani ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu, Doctor T. Totoka sara ga Una, e, vakavinavinaka kina na nomu tukuna mai ya, e, ke tiko mada ga na funeral coverage, e. Ni levu vei keda tiko beka na nodra health insurance. Qo na veitalanoa nikua, da nanuma tiko, tiko na health, tiko na life insurance, tiko tale ga na funeral coverage. Dina funeral coverage ya Una, e umana kece na basagana kece ni veibulu, wili kina na soqo ni veibulu, lai yaco sara ga ni bulubulu. Kece sara ga, kece. Qai dua na ka au, na tabana, na kabani au veiqaravi tiko kina qo with the funeral funding final expense coverage. Sega mada ga na tax ID, se rawa ga ni dua na nomuni coverage, e? Io. Dina ni va tu qo na ituvaki ni matanitu eda tiko kina na gauna qo. Io, ko ga ya, au veivakadeitaki tiko yani. Ke sega na tax ID, ke sa tiko na baca, e se rawa tiko ga ni dua na nomu funeral funding se na final expense coverage. Veitalia kevaka e tiko na health coverage, tiko na nomu life insurance, koya ira na qai lako mai. E? Qai lako mai. Io, na funeral funding final expense coverage ena lako mai na gauna e yaco kina na leqa. Koya au via veivakauqeti kina, e? E rawarawa sara, sega ni vaka na life insurance, you have to go through medical underwriting, e? Ena taura nomu dra, suasua, kemu bibi, me veiraurau na kemu bibi kei na kemu balavu. Io, na funeral funding final expense coverage, e sega ni gadrevi kina, sega ni tarogi kina dua na ka vaya. A gadrevi ga mo solia ga mai na yaca ni vuanikau kece o sa gunuva tiko, e? Io, kevaka o sa laurai tiko vakavuniwai, it doesn't matter. E vica ga na kisi sa na qai sega kina ni rawa ni dua na nomu funeral funding se na final expense coverage. Kevaka e dua e sa bedridden, dua e sa hospice, e dua e sa tiko na nursing home, se dua e sa yabaki 85, e? Kena vo kece ya, you can still get a funeral funding or final expense coverage. E vica sa caka na nodra, sa qai ra lai leqa i Viti, se lako ga ni Viti na nodra ilavo. Io. Toka sara ga, raica ya. Io. Me dua tale mada na daru session. Me daru na qai veitalanoataka vavinaka kina, e, me matata, e. Io. Baleta dau levu na gauna, dau levu na veitalanoa e da rogoca tu beka na bati ni talanoa, e. Eda sega sara ga ni rogoca mai vei koya e kena dau vakataki kemuni Una. Dina taucoko. Levu na gauna e dau lai lako na veitalanoa, lai lako na vakavakadewa, sa veicalati, e, sa cala. Io, ko na, kila, perception is reality, e? Na nodra rai o ira, e sa nodra, e sa dina, donu tu vei ira. But levu na gauna, e sega. So, sa vakanuinui ni na qai dua tale kina nodaru veitalanoa. Dina taucoko, dina sara ga Una. Oh, man. Keimami sa matalau na siga vinaka nikua Una. Dina ni sega toka ni ulutaga rawarawa vei kedaru ruarua, vakabibi vei iko. Ia, gusu keimami tiko na vakarorogo nikua, neimami vakavinavinaka na nomu mai dabe tu vata kei keimami ena bogi vinaka nikua. Na nomu mai wasea na veika o lako curuma, me rawa ni keimami vuli kina, me vakavinakataki neimami bula kei na neimami veilomani vakalevu ena loma ni matavuvale. Una, dua tale na ka o via wasea, ni se bera ni cava ni daru veitalanoa. Vinaka, au vakabauta sa koya beka ga ya, Doctor T, vinaka, vinaka vakalevu na veisureti na nodaru veitalanoa ena yakavi nikua. Isa, au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou vakaveitinani, kevaka dua na gauna o na gade cake yani vei na nomudou yasayasa, qai lai dua tu yani na bilo ti, ia au nuitaka ni na vula sa tiko qo e matadaru, gauna ga o galala kina, ke dua na gauna o na vinakata me daru mai veitalanoa ena vuku ni inisua, vaka tale ga kina na funeral coverage, funeral funding coverage, ena totoka sara ga na levu vei ira na wekada qo era na vuli kina. Vinaka vakalevu sara Una. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Doctor T. Kalougata tiko na veiqaravi. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni, a sa i vuravura cava ni qai lai rogoca tiko kina neirau veitalanoa. Vinaka. Vinaka. Vinaka vakalevu sara. Kalougata tiko. Moce mada. Kalougata tiko. Io. Io. Isa. Vakavinavinaka vei Una, Una Vunidakua na nona mai dabe vata tiko kei au ena siga vinaka nikua, ena neirau mai veitalanoa ena vuku tiko ga ni ulutaga ni Women's History Month. Ratou sureti tiko kina e vica na marama qo i Amerika, marautaka ni sema rawa mai o koya nikua ena neirau mai veitalanoa ena vuku ni dredre e lako curuma o koya na nona sa mai leqa na turaga watina, sa mai wasea tiko kina o koya vei keda na veika eratou lako curuma vakaveitinani kei na veika eda rawa ni vuli kina o keda vakayadudua. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na veiwekani na nomuni sema tu mai vata kei keirau na marama veitacini qo, keirau sa vakamoce tu yani vei kemuni kece sara, ni kalougata tiko. Vinaka. Isa. Vakavinavinaka vei Una na nona sema tiko mai o koya mai San Francisco. Da vakavinavinaka na nona veiwasei tiko o koya nikua. E dua na ka na levu ni veika vinaka e wasea o koya. Dua qo na knowledge is power. Na levu ni tukutuku eda rawa ni rogoca, keda vuli kina, it's for empowerment and we can also be inspired, e? O koya na nona mai veiwasei o koya nikua, ni sa mai leqa tiko na turaga watina, me wasea tale ga kina o koya na vuku ni organ donation, ena veika eratou lako curuma, na veika dina eratou lako curuma. E levu na gauna eda dau nanuma tu ga, e? Na noqu tikitaka na fomu qo, qo ga na ka ena yaco. E? Ena veika eratou lako curuma e duidui sara mai na ka eda nanuma ni ya na kena ibalebale. Dua tale ya na kena tiko na funeral funding coverage. Ni gauna e leqa kina e dua na noda lewe ni matavuvale, sa tiko na coverage ena sauma kece vakadua na veika me baleta na soqo ni veibulu kei na somate. Vei keda na iTaukei, levu na gauna dau levu kina na ogaoga levu era dau lako mai kina na veiwekani, ena gadrevi kina na ilavo ena vuku ni vakasaqa, ena nodra mai tiko na veiwekani, na veilavo lelevu lalai eda rairai da na maroroya tu, ia ena vinaka cake me tiko e dua na funeral funding coverage. Me vaka sa tukuna tiko o Una, e so sa ra tiko mai Viti, sa qai kauta yani na ilavo me lai veivuke vei ira, e. A ya dua na ka da kalougata kina o keda na iTaukei, ni tiko ira na wekada iTaukei era cakacaka tiko ena veitabana vaka oqo, e rawa ni ra soli vakasama vei keda. So beka vei keda eda sa masulaka tiko mai e dua na ka me da cakava ena vuku ni veibulu. Ia, qo sa tu sara qo na wekada o Una Vunidakua, au na qai sureti koya tale ena dua na gauna ena vula mai qo, me keirau na qai mai veitalanoa ena vuku ni ulutaga bibi oqo, na noda vakavakarau. E wasea tiko o koya na vakavakarau vakayalo, vaka tale ga kina na noda vakavakarau vakayago. Na bibi ni noda lako i valenibula da lai laurai, na noda veisautaka eso na ka ena noda bula, veisau na kakana, na veika, na wai da gunuva, na waini, se na yaqona, se na cava ga eda dau cakava. Se da kana tavako beka, ia na digidigi e noda. Me vaka sa tukuna toka ya o Una, ena nodrau veitalanoa vakaveiwatini, ena nona wasea tiko o koya na nona vakasama, e veiwasei tiko o koya ni sa dua na turaga uabula na turaga tamadratou, e. Ia koya e levu na ka eda vuli kece kina vakaveiwekani ena bogi vinaka nikua. Gole tiko yani na vakanananu ni lolosi vei iratou na wekana, na turaga wati Una Vunidakua. Au kila ni levu sara na wekadra era vakarogo tiko mai na bogi vinaka edai, sa gole tiko yani na vakavinavinaka vei kemuni kece sara. Au sa tatau tiko ena bogi vinaka oqo, au a biuta tiko na noqu taqa ni veva me na dua na veitalanoa ena vuku ni scholarship mai USP ena siga vinaka nikua. Keirau veivosoti niu a sureti ena dua tale na soqo ka mani veicalati kina, e. Au na raica beka meu na qai cakava ena siga ni mataka. Au na qai galala tiko 12 na kaloko ena siga ni mataka, ena qai caka tiko kina na veitalanoa ni scholarship. Au sa loloma tu yani vei kemuni kece sara na veiwekani, ni kalougata tiko, ni moce mada.